Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou Ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Boudoum people, kijan a zòt? An ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Granntè, Bastè, Marigalant. A, wikenn-lasa, tout moun ké konnèt Marigalant. Tout moun ké sonjé Marigalant. Tout moun enmen Marigalant. Tout moun ki pa monté dabitid Marigalant ké monté. Ou ja konnèt. Enben, nou ka salyé Marigalant, Lilo San Moulen, La Galanta. An ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Dépi an di Marigalant, an ka sonjé bébéyé-la, chodaj-la, kaka bèf-la, é tradisyon-la. Lésent, Tèdèwo, Tèdèba, La Dézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sendomeng, Ladominik, Lamatinik, Lagwiyàn, Sent-Lisi, tout Lakarayib, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, an Normandi, Troyes, 91, 92, 93, 75, Roissy-en-Brie, Garges-lès-Gonesse, Stains, Sarcelles, Créteil. É nou pa oubliyé Lalmagn. Ka voyé on pakèt lanmou. É moun ka gadé nou tout koté dan lèmonn, san oubliyé tout Lafrik, le Mali, le Sénégal, tout Lafrik. Kijan a zòt? Alò, ka di mwen, on ti pwoblèm de retour de son à la télé. Alors, c'est sous quelle télé que tu regardes? Est-ce que tu nous regardes sur la TNT? Est-ce que tu nous regardes sur Canal? Sé pou sa enmen piblik an mwen. Zòt réaktif tout de suite. Pas de son à la télé. Oui, mais quelle télé? Tu nous regardes où? Est-ce que tu nous regardes sur la TNT? Sur Orange? Sur quoi? Sur quoi? Hein? Il y a pas de son, il y a pas de son, mais où? Où il y a pas de son? Réponn nou, réponn nou, réponn nou vit. Voilà. Donc là, on est en train de regarder. Je vous remercie aussi, hein, d'ailleurs, de votre retour. Oui, mais la famille, zòt ka di mwen chika, y a pas de son à la télé, mé ka zòt ka gadé, Canal Satellite, SFR, Bouygues, nou si tout lé box an Frans. Èskè zòt ka ba nou dè Gwadloup? Èskè zòt ka ba nou dè Matinik? Èskè zòt ka ba la fibre SFR? Voilà, on va dire sur la fibre SFR. Oui, y a pas de son encore. Je te regarde sur SFR. SFR Antilles ou SFR France? Paskè nou menm, nou konn pasé tout koté. Alors, donnez-moi des explications. Sur Canal, Canal Satellite aussi, y a pas de son? Bon, à ce qui paraît, prétendait que, bon, gadé sa, nou ka ranjé sa an menm tan. Pa ni son, èskè sé koupé yo koupé ka ban nou? Hein? Èskè sé ka yo fè nou? Èskè yo ka boykoté nou? Èskè ni on èspyon ka véyé nou? Èskè sou Canal Sat osi pa ni son? Orange Guadeloupe. Sou Orange Guadeloupe pa ni son. Bouygues. Atann, Bouygues, si tout sé, atann, non, non, non. Èskè sé lé zanvayisè ki vin si nou? Ka ki pasé? Orange la fibre. Gwada pas de son. Canal Satellite Guadeloupe. C'est bon? C'est sur tout? Bon, ah ben, je sais pas. Pétèt yo pè, yo ka di, po chika ké vin Marigalant, biten, chika ké vin ankò, lè chika ka vin Terre de Blues, i ka toujou ka chatouyé nou, i ka anbété nou, paskè ou konnèt. Mwen la, mwen té Terre de Blues, an pa ni konbin avè pou di kè sé tèl télé ki ni èsklizivité. Mwen menm, an sav, menm adan match foutbòl, lè ou fò, ou pa fèb. Lè ou ka vwè match a la télé, ében, tout jounalis ka éséyé, tout animatè ka éséyé fouré mikwo a yo. Mé bon, lè ou fèb, ou oblijé ka éséyé fè lé, vwala, en. Mé lè ou fò, ou ka chèché èsklizivité-la. En? Zòt ja pè? Marigalant 3 jou. Apré, vin, an ké lésé Marigalant ba zòt. An ké Marigalant. Apré, zòt pa pé vin Marigalant, an vin menm. Vwala. La, en? Bon, bref. Ah, c'est revenu. Eh ben, on applaudit, on applaudit. Ah, way, way, way. Yo ka koupé son-la, yo ka koupé. A mwen kè sé lé rat ka manjé, lé nwizib ka manjé kab-la, pa sav. Bon, sé revenu, ében vwala. Nou ka rèmèsyé tout sé manmi-la ki fè on priyè la, i té 3 zè talè-la, i 5 è, pou kè son-la rèvin. Ében vwala. Ében, comme par miracle, comme par enchantement, le son est revenu. Bon. An té ka di tout moun bonjou, an di tout moun bonjou, tousa, tousa. É an ka rèmèsyé zòt paskè zòt ka ay vit, en. Ni moun, yo ka pran mòso émisyon a yo pou fè pib si rézo sosyo. Mé zòt tèlman ma dè émisyon-la, an pa bizwen fè sa. Émisyon-la poko fin, zòt ka pran mòso émisyon-la, zòt ka mété si Twitter, zòt ka mété si YouTube, zòt ka mété si Instagram, zòt ka mété patou, patou, patou. Tout lé paj ka pran émisyon-la, tout, yo ka pran mòso émisyon-la, yo ka mété tout koté, yo ka mété an Chin, yo ka mété an Almagn, yo ka mété an Ostrali. Mais merci pour tous ceux qui travaillent pour moi. Tous ceux qui font ça, hein, tout sé moun-lan ki ka fè sa, ben mèsi paskè zòt ka travay ban mwen. Zòt konsi zòt sé manager mwen. Zòt konsi zòt sé community manager. Zòt sé, paskè wè, zòt ka fè gratui. Mèsi. Fò di gratitid ba zòt. Paskè a pa mwen ka mandé zòt ayen, mé zòt ka fè'y. Alò, fò di mèsi. Paskè on appelle ça, c'est un travail de gentil, voilà. Un travail de, koman di, de moun ki enmé édé moun. C'est un travail de, voilà, hein, paskè kanmenm, an ka di zòt mèsi. Paskè zòt, ni dé moun ka péyé dé konbyen community manager, asi dé gwo émisyon, yo pa ni rézilta. É mwen, gratuitement, zòt ka mèt mwen dans le mood. Kon la, émisyon avanyè, sa rivé an Risi, wi. Sa rivé an Azi, sa rivé lé senk kontinan. Tout moun ja ja di konsa, wè, adan émisyon Chica, mé a chak fwa, j'arrive pas à comprendre, èskè sé chans an ni, ou pa ni, ou malchans an ni, toujou ni dé biten biza ka pasé an émisyon-la. Jòdla, la kay pasé, nou poko sav. Mé toujou ni on biten ki, alò, atansyon, les invités, monte le plateau. OK. Tout moun ka lévé lanmen. Konsa. On men konsa. OK? Zòt dakò a patisipé a émisyon-la? A, mé nou la, nou la pou sa. Paskè apré sa, fò ou sav kè si zòt di on ti biten konsa, ki an sans entèdi ou ki a kontresans, yo ké pran émisyon-la, yo ka mété si Twitter, yo ka mété si Instagram, yo ka mété si TikTok, yo ka mété si WhatsApp. Véyé zòt tou a tou sa zòt kay di, paskè si zòt fè on ti fòt, sé mésyé pa ni pon chans, sé mésyé kon sniper. Yo la, yo ka véyé. Émisyon-la poko fini, a wè sa. Yo konsa, yo ka atann, atann, atann. Kon lè yo ja ka anrèjistré émisyon-la, yo ka atann. Woy, woy, ou dwé di sé péyé moun ka péyé yo. Mé sé sa on travay, en. Pa fè sa gratui. Bon, ében nou avè Chana, alò Chana, kijan a zòt? Gadé kaméra-la. Byen bonjou tout moun, Sylvie, responsab dè kominikasyon a chèn-la. Ben, byen bonswa, ben, Chica, Kanal 10, Lagwadloup. Byen bonswa tout moun ka gadé nou. É adéran a chèn-la osi, ében, an sé responsab a chèn-la, é kè nou vin prézanté an manifèstasyon. Dakò. Alò, chèn-la, konbyen lanné? Ben, chèn-la ni 17 lanné. Yo ka tann nou, an? 17 lanné. Yo ka tann zòt. Ében, dakò. Ben, 17 lanné, 17 lanné nou la, nou èvè pèp an nou, èvè Lagwadloup, èvè adéran an nou, donk nou la, é nou ka pòté mannèv. Bon, donk, chèn-la, sé on mouvman kiltirèl dè ki koté, pou séla ki pa konnèt? Ében, nou Lapwent, a Bergevin. Dakò, anwa ansyen sékirité sosyal la, an zòn artizanal la, a Bergevin, pli présizéman, opa owa simityè-la, donk pou moun ki konnèt. Épi nou la pou pòté an bèl mannèv, èvè travay adan kiltirèlman, sirtou, kiltirèlman. Nou ka fè an bon ti bren biten. Prensipalman, nou ka fè kannaval, nou ka fè mas. Nou ka fè mas, nou ka fè léwòz. Dakò? Nou ka fè fwa, nou ka fè déjeuner champêtre. Nou ka fè, non, nou poko koumansé sa. Paskè nou ni an, byento, mé nou ni an vwazen akoté an nou ka fè'y. Dakò. Ben, ou pé nonmen non, big up. Ben, Lakadémi di Ka. Ében, nou ka big up Lakadémi di Ka. Ansanm, ansanm. Ében, mé sé lafanmi, sé lafanmi, sé pou sa kè, bon, i ka fè travay-la. Kòm yo ka fè, bon, sé vré, yo ka fè travay-la, donk fò pa, vwala. Sé vré. Sé té an zing chap. Kon ka di pous. Sé kè, an té, sé vré, donk, kolé menm. Nou kolé, kolé, kolé. Alò, chèn-la, dan on fraz, chak moun avè kè a'w. Ou kay dékri mwen chenn-la ba'w adan on fraz, é vou osi. Annou ay. Pa ni pwoblèm. Alò, chenn-la, pou mwen, an sé on tou jenn adan chenn-la, é dayè, manifestasion-la nou kay prézanté jòdla, sé sa ki pri mwen adan chenn-la. Chenn-la, sé pa... Sa ki ralé mwen chenn-la. Sé sa ki ralé mwen chenn-la. Manifestasion ralé, wi, ou pé di sa. Ou pé di sa, kalité-la, é an té ka chèché kijan mwen komémoré zansèt an mwen, sé méyè kalité komémorasion-la, sé té èvè chenn-la. É donk, chenn-la, pou mwen, sé on chenn imèn. Sé tout moun, sé yonn enbriké an lòt, é ou ka tiré on mayon chenn-la, sé afébli ou ka afébli chenn-la. Donk, nou ka atann moun pou grandi chenn-la, pou nou pé avansé ansanm. Redi mwen sa ankò. Ben, sé pou nou... Transmision. Ben, nou ka atann dòt mayon ankò pou nou grandi chenn-la, pou nou pé travay, pou nou pé avansé. Woy, woy, woy. Ou pa janmen mèt sa wo, fò mèt sa pi wo ki. Annou ay ankò. Mwen ké ba'y an twa mo, en, sé sa ke nou mèt anlè t-shirt an nou, sé lanmou, le respect et la tradition. Bonjou. Voilà. Kouté pou tann, tann pou konprann. Travay ansanm, ansanm, pou nou avansé. Kouté pou tann, tann pou konprann, nou kay gadé teaser-la, nou ka rèvin. Chenn-la, annou ay. Yé moun-la, mouvman kiltirèl Chenn-la ka envité zòt le 27 mé a 8èm édision a Déboulé Konsians A'y an lokal a'y Bergevin. A 10 è, nou ka ouvè larèl-la èvè on èkspozision De l'Afrique à la Guadeloupe. A 2 è d'laprémidi, on ti kozé èvè Alain Andréa. A 4 è d'laprémidi, on kout tanbou an mémwa a tout sa ki tonbé èvè Éric Cosaque. 6 è, dépa a déboulé-la. Nou ka atann tout moun a mas, tou dè blan, tèt maré an wouj, é pa oubliyé lèspri-la, jan nou ka pati, jan nou ka viré. Woy, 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 woy. Jan nou ka pati. Jan nou ka viré. Jan nou ka pati. Jan nou ka viré. Jan nou ka pati. Jan nou ka viré. Chenn-la, mouvman kiltirèl Chenn-la. Alò, lafanmi, ou ka di, sé mouvman-lasa, évènman-lasa ki ralé'w. Rakonté nou, kijan sa fèt? Alò, tou senpleman, zanmi an mwen ki adan chenn-la envité mwen. Ki non a'y, ki non a'y? Rèmèsyé. Ben, sé Linda, mèsi Linda. Non, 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 pran tan pou di Linda. Ka ki Linda ba'w? Sé on zanmi, sé kwa? Alò, Linda, sé kanmarad an mwen. Gadé kaméra-la, palé ba'y. Linda, ma très chère. Je te remercie du jour que tu m'as fait connaître chenn-la. Ça a changé ma vie. Palé ba Linda la. Sé enpòtan. Alò, mèsi Linda, paskè, anfèt, an viré an Gwadloup, i ni 5 an. Ola ou té yé? An té ka travay an métwopòl, an té mitasion, en, dans le Nord. Dans le Nord, an vant a bèt-la? Wi, an vant a bèt-la. Konbyen tan ou rété anba la? 7 an. Pa lontan, mé sé 7 an kanmenm. É donk, lè an rivé... Alò, 7 an. 7 jou, jan lo ban mwen, wi. Fwadi, ou pran fwadi an zo an menm? Éfèktivman, on pakèt menm. Ou pa di mwen ou pléré kanmenm. Wi, an pléré. Ni dé fwa ou pléré anba la? Non, sé sirtou, ou sav sa ki té ka fè an pléré plis? Palé ban mwen, palé ban mwen. Sé ti dirèk-la ou ka fè la, lè mawdi gra. Ou wè sé mwen ankò pwoblèm-la? Ou wè sé mwen ankò, an té sav sa. É, lè ou gadé, ou ka di, mé sé gay chika. Véyé kannaval jiska 3 è, 4 è di maten, lè ou gadé la. Ki moun ki ka fè sa? Mé vou ankò. Ki moun-la? Vou. Misyé, misyé, a pa mwen, misyé, misyé. É misyé ka di présion, émosion, sansasion, vibrasion. Ou ka di, mé sé gay-la, li chalè an fwèt. Ou té fwèt anba kwèt-la? Ben wi, sa té ka fè lapenn. É donk, lè an viré, an di konsa, fò an entégré mwen adan sa, piskè an two té ka véyé sa a la télé pou mwen pé èspèktatè-la, ou vwè an viré. É lè ou gadé, an té ka chèché on gwoup mwen té enséré mwen, pou mwen té vwè. É Linda ka rèmèsyé'w ankò dè fè mwen konnèt chenn-la. I mennen mwen 27 mé owa chenn-la. É an twouvé sa èkstraòdinè. É ka ki chanjé an vi a'w dépi ou la? Sétadi kè sé on lòt fason dè komémoré. Sétadi kè sa pi otantik. Lè yo fè Ti Kaz a Èsklav-la, an pé di'w sa touché mwen. Lè an vwè misyé Makouk a Le Gong, sa transandé mwen osi dè tann témwanyaj a misyé-lasa. É donk, an di konsa, fò an pòté pyè an mwen a lédifis, fò an éséyé pòté tan mwen. É donk, dépi apré, an vin vwè yo, épi lè ou gadé, yo akéyi mwen kon fanmi, kwa. Kèsyon, nou ka sòti branch dè chenn-la. Alò, ou rété 7 an an Frans, konbyen tan ou rètounen? 5 an. 5 an ou rètounen? Wi. Oké? Èskè ou ka règrété? Gadé kaméra-la é di nou tout lavérité, kè lavérité. Di nou kè lavérité, tout lavérité. Èskè ou ka règrété rètou a'w? Non ditou. Dayè, sé on rètou ki chwazi. Dayè, pou 1 an apré an té anba la, an té ja ka mandé a rètounen. Donk, sé sa pran 7 an pou mwen té rètounen. An pran sa pou on gran fòmasyon. É vwala, apré fòmasyon-la i fini, an rantré. Atann, nou ka di kè lavérité, an ka pran'w a témwen, paskè sé enpòtan. Paskè ni onlo moun ka gadé nou, yo konsa, yo ni on pyé, an konsa, yo ka di, an ka vin, an pa vin, an ka vin, an pa vin. Ni sa ki vé pa vin menm, nou pé rèvin di sa ankò. Ni sa ki vé pa vin, lé moun ka suiv émisyon-la, vous comprenez ce que je dis. Mé ni sa ki anvi vin, ni sa ki pa anvi vin. Alò, èskè défwa, san manti, ou di, mé ka ou vin fè an péyi-la menm? Pa manti, pa manti. Non, ni dé moman. Ni dé fwa ou dégouté. Wi ou non? Ni dé moman sa rèd, lè ou vwè an ka vwè. Poukwa? Ka ki dégouté'w? Tou senpleman, vyolans-la, sa ka fatigé mwen, épi vwala. Mé sinon, an enmé péyi an mwen é an sé on patriyòt. Ou ka santi'w byen adan? Wi. Bon, alò, ki mésaj alè-la ou ni ba lé moun ki anvi rètounen, mé ki an kenkons, ki pa sav, ki ka tann dé moun ka di, awa, pa vini, pa vini, pa vini, way, pa vini. Yo an péyi-la, mé yo ka di, awa, pa vini, non, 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 atansyon, non, pa vini. Mé yo la, en. Alò, ka ou ka di yo? Gadé kaméra-la, annou alé. Ka an ka di yo, sé rèvin, mé rèvin èvè on bon lèspri, rèvin paskè ou pé pa di konsa kè ou pa rèvin paskè sa pa chanjé, mé ka ou fè pou i té chanjé? Donk, fò ou vin fè pa a'w. Menm si i difisil, fò ou rété. Ka ou anvi di, paskè ou ka sipòté. Non, non, sé jis, an di chak. Non, atann, misyé, paskè pandan ou ka palé, an ka vwè i ka pran tout pawòl a'w. Paskè pawòl-la kon lévanjil. Alò, ka ou anvi di, palé ba'y an dirèk, pa gadé ayen si kè a'w. Atann, an fyè dè'y. Vwala, bravo, bravo. Sé sa. Fyè dè'y, sé on mayon a chenn-la, é dépi la, an pa manti, i ja pòté on bèl mannèv, on bèl mannèv, on bèl avansé adan gwoup-la. Onlo moun ka travay osi adan chenn-la. Èskè ou tann ka i di? I di an fyè dè'y. Wi, mé an fyè. Paskè sé on mayon a chenn-la, dépi lè i ja travay onlo. Pou sa, ben, nou ka aplodi sa. Pétèt i bon tan di'w li, mé lè i ka di'w sa an dirèk la douvan milyon moun la. A wi, wi. Sa fò. Vwala. Paskè an vré, lè i té ka témwanyé, ou la, mé ou ka sipòté pawòl-la. Paskè an ka tann vérité. Lè ou ka tann vérité, ou oblijé di, ben, ou oblijé apiyé, kontan dè tann sa osi. Ni on vérité adan pawòl-la. Ou sav chenn-la, nou sé an fanmi. Donk, lè nou pa konprann, nou ka di, lè nou ka konprann, nou ka di, lè nou fyè dè moun, nou ka di osi. Vwala. Ok. Alò, jouné-la, nou ka palé dè jouné-la aprézan. Wi. Pwogram a jouné-la. Ben, pwogram a jouné-la, ben, nou ka koumansé dépi 4è di maten, piskè nou ka manjé ansanm. Manman! A wi. 4è di maten? Wi, nou ké palé dè rèsponsab a kuizin nou, ki sé Sandra osi, avè ékip a'y, dépi 4è. Nou ka voyé fòs ba'y. Fòs ba Sandra dépi 4è di maten, avè ékip-la ki la. 4è di maten, randévou la. 4è di maten, an lokal-la. Ok, a Bergevin. Nou pa ka chomé, nou, an lokal-la, nou pa ka chomé. É ka ki ka fèt a 4è di maten? Ében, nou ka koumansé fè préparasyon a manjé-la. Ki manjé? Ayayay, mésyé. Léloum, bébélé, sa ou bizwen pran magan. Wè, é an ké vini pran, an ké vini avè, é pou an pa ni, an ni bon laglas. Wi, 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 wi. Pandan gwo bébé, alò, 4è di maten, manjé ka fèt, ka ka fèt, kòman manjé? 4è di maten, manjé ka fèt. Nou pa di tout, fò sé moun-lan vin sur place. Fò ou vini, fò ou vini. Nou ka bay on ti mòso. Manjé péyi. Pa anlo. Ok. Manjé péyi. Ok, apré, paskè nou adan on péryòd où sa trè enpòtan, nou adan on komémorasyon. Wi. Donk nou ka éséyé rèsté sé dé rèpa d'antan. Wi, biten a péyi-la. Dé rèpa biten a péyi-la, kon nou ka di. Apré sa, koté 10è, nou ka démaré on èkspo. Nou ni èkspo, sa vé di ke nou ka transfòmé lokal-la, fò moun-lan vwè. Wow. Transfòmé lokal-la. Nou ké ni èkspozisyon, nou ké ni dé tèks, dakò, si sa ki pasé, sa ki fèt, kijan sa fèt, poukwa sa fèt. Sa trè enpòtan kè popilasyon a Lagwadloup é moun ki ka pasé dè pasaj osi, en, a pa yenki pou Gwadloupéyen, i pou tout moun, kèlkèswa la koulè dè po, kèlkèswa moun ou yé, ki moun jan ou yé. Tout moun lé byenvini, tout moun, vwala, tout moun, vwala, toutafè. Ban nou, non, i té bon. Tout moun byenvini. Tout moun a bra ouvè. Bra ouvè. Sèl biten, lèspri a'w. Vwala. Réglé disk di a'w. Vwala, nou kay travay, nou kay, vwala, le respect, l'amour. Di yo chèn-la sé? Lanmou, rèspè é tradisyon. Chèn-la sé? Lanmou, rèspè é tradisyon. Chèn-la sé? Lanmou, rèspè é tradisyon. Ében, fin ban nou tout pwogram-la. Donk, an bizwen sa. Lè ou tann 10è, lè ou tann 10è, nou ka balansé, kon nou di, avè èkspozisyon. Koté midi, nou ka manjé ansanm. Apré sa, lè ou tann 2è, nou ka fè on bokantaj si sa i fèt èvè Alain Andréa. On bèl mèsi pou Alain Andréa osi, nou ka fè on bokantaj èvè'y. É apré bokantaj, antrè bokantaj a Alain Andréa é 4è, dizon ant 4è, 4è édmi, an ka lésé Sylvie palé tibwen dè sa. Alò, mwen, an pwopozé on atèlyé si rèchèch a non. Alò, fo sav kè an 1848, yo libéré moun, yo fè yo vin sitwayen, é donk fò ou té ay laméri pou yo té ba'w on non. Yo ba'w on non, é donk nou kay fè on atèlyé a rèchèch anlè lé prèmyé moun ki pòté lé prèmyé non an Gwadloup. Paskè an fèt, komémoré, an ka pansé kè ni onlo moun ki on jan dékonèkté, sétadi kè pou yo sé on istwa ki fèt. Pétèt kè lè ou vwè yo ké twouvé on fanmi a yo ki ka pòté non-la, sa ké rèkonèkté yo èvè istwa-la. É sé sa nou vlé, sétadi nou ké komémoré, mé nou ké ni on non é on prénon an tèt an nou. Nou ké komémoré on moun ki ègzisté é ki viv èsklavaj-la. Donk sé sa, sé an sans-la sa nou ka fè sa. Piskè tèm-la nou rètyenn la, sé la traversée. Pandan la traversée, nou pèd onlo biten, nou pèd imanité an nou, mé nou pèd non an nou osi. Donk, anlè sa, nou ka éséyé fè on biten pou lè ou vwè nou ka komémoré, mé nou ni on non an tèt an nou, nou ni on biten dè konkrè an tèt an nou, paskè two souvan, ou ni lenprésyon kè moun-la dékonèkté pa rapò a istwa-lasa. É mwen, sa ka entèpélé mwen, paskè an ka vwè kè lè ou vwè yo ka fè 14 jwiyé, yo ka fè tout solanité-la ki ni la, tout moun-la dwèt kon pikèt, é nou, nou ka pran sa on ti jan a la léjè. Donk, rèkonèkté nou ankò èvè istwa an nou, é patikilyèman èvè paj a istwa-lasa, vwala. Donk, sé pou sa an ka pwopozé atélyé-lasa, on atélyé a wouchach. Nou ka rèmèsyé osi on asosyasyon ki an choukaj, ki koumansé fè travay-la, i ni tout rèjis dé lib dè tout lé komin. I fè on sit entènèt, donk ou ka rantré non a'w, non fanmi a'w. É apré sa, i ka ba'w dé zenfòmasyon. É nou ké kontinyé pou sa i vé alé pli lwen, èvè on lòt rèchèch tibwen pli pousé pou nou pé ni lé zakt dè nésans pou lé prèmyé né lib dè la fanmi. Vwala. Donk nou, lè ou tann, ében, a 4 è, 4 è édmi, 4 è dè laprémidi, en, 4 è édmi, 4 è dè laprémidi, nou ka fè on kout tanbou avè Eric Coussac. Donk tou sa, tout tanbouyé, dansè, chantè, nou ka atann tout moun. Mé kout tanbou-lasa, sé an mémwa tout sa ki tonbé. Sé enpòtan dè chonjé yo, dè kominiké avè yo, dakò? É koté 6 è swa, nou ka pati an lari-la, nou ka fè on déboulé konsyans. A pa spésyalman mèt tanbou a'w, pann tanbou a'w, mé sé dè vin an lari-la é dè fè on sirkui ki sé dè pasé owa Solitude, dakò, nou ni dé stèl si Lapwent, Solitude, Ignace, nou ké pasé an Mémoryal-la, é nou ké pasé owa lé Sanchèn si Laplas, nou ké pasé owa Vélo osi, paskè Vélo sé on gran mésyé du ka, donk, éfèktivman, fo pa nou oubliyé non plis. Donk, é lè nou rètouné, nou ka rètouné an lokal-la, tibwen koté 10 è, 10 è swa, donk sa i byen, sé kè landèmen, bon, sé dimanch, donk nou ké pé rété tibwen pli lontan. Mé tout biten ka fèt adan dirèksyon, adan lèspri, dakò, adan kominyon. Donk, tou senpleman, nou ni dé patnè osi, en, ki sé Kanal 10, dakò, nou ni Paturo, nou ni Matouba, dakò, sé dé moun ka suiv nou, nou ni Divan Out é Jean-Luc Out, donk sé dé moun ka suiv nou, mé nou ni on biten kè nou ka mèt an plas osi, nou ka travay isi an GPS a lansyèn. Donk, jou-lasa, nou ké ni, zòt ké pé gadé an syèl-la, zòt ké vwè twa sèvolan ka volé anlè tèt a lokal-la. Donk, si ou ka mandé ola sa ka fèt, lévé zyé a'w, si ou vwè twa sèvolan, ou ké vin twouvé lokal an nou la i ka pasé. GPS a lansyèn, télévizyon pa mach san piblisité, apré la pib nou ka rètouné. Lanmou. People, kijan a zòt? Ében la, atansyon, manmi, papi, granman, granpa. Oké? Tout moun-la ka kouté nou, lé tati, lé tonton, lé kouzen, lé kouzin. Tout moun-la ki anvi édé lajénès. Ében vwala, du concret. Avan kè an ba sé madanm-lan palé, an ké ba jenn-lan palé, paskè sé on jenn. Donk, i konnèt difikilté on jenn Gwadloup, i ké prézanté'y, é ké di nou dabò, antankè jenn, ki difikilté lé jenn ka rankontré an péyi-la. É apré sa, nou ké anchéné si sa zòt vin prézanté la. Gadé kaméra-la, nou wè. Prézanté'w. Non, san pwoché lè mikwo-la, rété la. Ok. Mikwo-la, nivo faya. Ann voyé pawòl ki alé, nou wè. Ok. Ben non an mwen sé Luigi Nerton. Ou sé boug ki koté? An sé boug Moul. Ola Moul? An sé boug, bon, an sé boug tout koté, an fè bon koté Moul, en. An fè Damankou, ben sitou Barbadin, an sé boug Barbadin. Ok. Ké di an sé boug Barbadin. Dakò, lafanmi. Alò, ki difikilté on jenn ka rankontré an 2023 adan péyi Gwadloup? Ensèsyon, pou i pé vrèman rivé enséré pwofésyonèlman, sa rèd. Sa vrèman rèd pou on ti jenn dè enséré. Sétadi, lè ou ka di sa rèd, vrèman témwanyé o non lajénès. Ka zòt ka viv? Èskè zòt ka viv diskriminasyon? Sétadi kè lè on moun ka vwè'w pétèt avè stil a'w, avè pétèt look a'w, biten kè yo ka koumansé ka di, wè, mé ka zòt ka viv antankè jenn? An vé vrèman témwanyé. Ben, antankè jenn, défwa, ben, sa pé rivé kè kòm ou ni locks, kon mwen an ni locks la, yo pé jen konprann tou sa mwen ka fè, vwala, yo ké jijé mwen défwa. Anfen, mwen, sé enprésyon an mwen, paskè défwa ou ni lenprésyon. Mé èskè ou ja rèsanti sa? Sé sa an vé sav. Défwa ou ni lenprésyon kè ou pé èt rèjété, sa pé rivé. Sa pé rivé kè ou santi'w rèjété, piskè i ni dé pòs, an té ka di sa èvè on madanm, i ni dé pòs, anfèt, kè ou ni lenprésyon kè ou pé rantré adan, èvè kè apré sa ou ké konstaté kè pou moun-lan ka di'w non, awa, ou pé pa rantré adan paskè pwofil a'w pa bon. Alò kè a chak fwa vou ka gadé CV a'w, mé ou ka dakò. Mé wi, mé an pé fè sa. An pé fè'y. Ou konprann, non? Mé a chak fwa, vwala, i ni on ti mi, ou suiv, i ni on ti mi ka ka séparé'w dè ensèsyon pwofésyonèl a'w. É fo vrèman kè ou vé, fo vrèman kè ou vé. Sétadi, lè ou ka di fo vrèman kè ou vé, fo détèminé. Wè, fo vrèman kè ou détèminé. Sa pi rèd ankò pou on jenn an 2023 entégré an sosyété-la ? Wi, on ti jan kanmenm. On ti jan. On ti jan kanmenm. On ti jan. I ni séla ki ka réyisi, paskè i ni séla ki bon, en. I ni séla ki ni dé bon lidé, i ni séla ki byen akonpanyé, mé i ni séla ki ka mandé akonpanyman. É sé pou sa nou la. Sé pou sa nou Objectif Insertion, sé pou sa nou la. Sé pou sa nou vin prézanté tou sa nou ni kòm akonpanyman pou tout sé jenn-la de la Grande Terre et du Moule surtout. OK. Alò, jistèman, ka ou ka di lé jenn ka gadé nou, avan kè ou prézanté lé moun ki avè'w, vou spésyalman antan kè jenn, antan kè jenn Moulyen, ka ou ka di lé jenn ki ka gadé nou ? Ben, gadé kaméra-la. An ka di yo tout dè, alò déja, si yo vwè afich-lasa, ka kwè kè tout moun ka vwè. Non, rété'w la, atann, fè lamaji, fè sa konsa, atann, fè sa konsa, dépozé sa, é fè sa konsa, gadé mwen. OK. OK, boum. A, ou di. OK. Fè sa ankò. Ankò. Ben, ou pa fè sa, konsantré'w. Manman ! Vwala, a ben vwala. Woy, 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 woy. Vwala. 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 Alò, èspliké nou, èspliké nou. Alò, donk, par la magie, biten mwen parèt alè-la. Donk, sé Boost ton insertion. Donk, sé sa nou vin prézanté jòdla, an fèt. Donk, Boost ton insertion, sé pou tout sé jenn-la, an fèt, de la Grande Terre. Donk, kon nou ka vwè, sé pou lé jenn de Moule, Morne-à-l'Eau, Petit-Canal, Anse-Bertrand, Port-Louis, Gosier, Sainte-Anne, Saint-François. É an fèt, tout lé jenn, an fèt, ki ni du mal à insérer yo, ki, jistèman, ki pa ka twouvé travay, ki, jistèman, pé pa twouvé fòmasyon, ki an lari-la, kwa, vwala. Ben, é ben, nou ka ankourajé yo, si yo vwè afich-lasa dan komin a yo, a kriyé sé niméwo-la ki enskri an dèsou. Mé atann, lafanmi, mé lè yo ka vwè, a gadé afich-la. Donk, tout moun-la ka vwè, lé manmi ka vwè. Alò, jistèman, di lé manmi, lé papa, lé manman, tout moun ka vwè, pran niméwo-la pou fè yo kriyé. Di yo kriyé, di, pa di yo si yo vwè, di yo kriyé. Ben, fo yo kriyé, fo yo kriyé niméwo-la. Lè pou alè la, fo yo kriyé niméwo-la, niméwo a standar-la, èvè fo yo enskri timoun a yo. Fo sé ti jenn-la ki ka vwè sa alè-la, si pa an podcast, si lé rézo, sa, tout koté yo ké vwè, menm an afich, pran sa an konsyans, lé ga, sé on bon biten, sé ba zòt, ou suiv, asi sa ni onlo biten, vrèman, i ni on endemnité, i ni vrèman, alò, nou ka ba zòt on endemnité, nou ka ba zòt on soutyen pou lè pèmi B, ou suiv, sa di on finansman pou lè pèmi B, pou séla ki pa ni pèmi pou lenstan, nou pé ba zòt on soutyen pou lè pèmi B, on finansman. Lè ou ka di on soutyen, sé konbyen apéprè, nou enmen palé dè gris bidjé. Sa vé di konbyen pousan dè sa pèmi-la ? 50 pousan, 20 pousan ? Apéprè 80 pousan. Ében, sé konsi ou prèskè ba yo pèmi-la, 80 pousan. Paskè sé enpòtan pou lé jenn tann lè pousantaj. On soutien de 80 % du permis. Wè, wè. É on, kòman ou di avan ? Ben, jistèman, on endemnité, on rémunérasyon. On rémunérasyon dè konbyen apéprè ? On rémunérasyon dè 200 a konbyen, 600 é kèk, 680 apéprè. Dakò. É nou ka kouté ankò. Vwala. É nou ni lèd o lojman. Lèd o lojman, si konsi an prékarité. Si konsi pa ni kaz, vwala, nou ni le CLAJ ki èvè nou, sé on patnè. É an fèt, i ka édé sé jenn-la konsi a pé twouvé on kaz, a jistèman pé, jistèman sòti dè sistèm dè prékarité-la kè i adan. Dakò. Vwala. É apré, nou ni dé akonpanyman pou la fòmasyon, pou la kréyasyon d'antrépriz. An fèt, bi an nou, sé kè jenn-la i sòti èvè on CDD, on CDI, on fòmasyon, kréyasyon d'antrépriz. On solisyon pou avni a'y, an fèt. Alò, nou ka mèt flyer sa, ou ka envité yo ki jou ? Sé ki jou ? Ben, lè yo paré. Ben, lè yo paré, en, si yo vé kriyé nou alè-la, si yo vé kriyé, ah, fè pa alè-la, piske sé la, alò, sé, wi, i dwa vini où ? Mé, alò, i dwa vini a 207 route de Bellevue, donk sé o Moule. Donk, pou séla ka rété o Moule, an fèt, si yo konnèt wonpwen a Formule 1 é wonpwen a la rue du Chassin, nou antrè lé dé wonpwen. Yo pé pa raté nou, paskè signalitik an nou, i an plen mitan a lari-la. Yo ké vwè nou an mitan, yo ké vwè nou sé an blan é oranj, oranj é vè, yo ké vwè sa, Objectif Insertion. Objectif Insertion. Wè, yo ké vwè'y. Karé. Alò, avè ki moun ou vin ? Prézanté nou sé moun-la. Enséré. Bon. Ében, an ka enséré yo. Alò, an ké palé déja dè dirèktris an mwen. Donk, dirèktris an mwen, an fèt, sé Patricia Guillaume. Sé vrèman on trè bon dirèktris, sirtou. Wi. Trè bon. I ja enséré onlo jenn. É franchman, èvè'y, zòt pé vin a Objectif Insertion si yo vé enséré zòt. Sé on madanm ka pòté onlo gan menm. Onlo, onlo, onlo gan menm. Answit, nou ni CIP an nou, Séverine Caillez. Donk, li, an fèt, i ka konséyé sé jenn-la. Jistèman, lè yo bizwen enséré yo, i ka suiv yo, i ka suiv yo adan démach a yo. Donk, jistèman, lè yo bizwen enséré yo, sé li ki vwè, sé li yo ké vwè adan dé antrètyen pou jistèman kè sé jenn-la pé konstwi pakou a'y, an fèt. Sé sa. Donk, alò, lé moun ki ka réyaji, lé rézo, yo ka mandé'w kè dédomajman-la, sé jiska yo twouvé anplwa, ou ça se passe comment ? Sé pandan 6 mwa. Paske, an fet, rémobilizasyon-la, i fet pandan 6 mwa. Ok. Sé pandan 6 mwa, an fet. Jenn-la pé twouvé on solisyon avan. Wè. Mé jénéralman, sé pandan 6 mwa, rémobilizasyon-la, an fet. Alò, nou ka palé direktris. Alò, déja, kijan ou twouvé i palé? Eske i bien palé? Eske i bien prézanté zot? Wi. Konbyen ou ka bay si 10? Wi. Non, pa gadé, pa gadé, pa gadé, gadé la. Konbyen ou ka bay si 10? 10 sur 10. 10 sur 10? Wi, wi. É twa, konbyen ou di sur 10? 10 sur 10 osi. 10 sur 10? Wè, ben, fiè de la fanmi. Karé. Wi, pa ni bri. Yes, I. Alors, on t'écoute, vas-y. Qu'est-ce que tu as envie de rajouter ? Alors, c'est vrai que Objectif Insertion, c'est une association qui est ouverte à tout le monde. Nou ka resevwè tout jenn ou tout moun ki an difikilté. É nou ka fè osi dé zaksyon inovantes, sétadi nou ka mété an relasyon sé jenn-la avèk dé zantrepriz é nou ka chèché sé zantrepriz-la. Nou ka fè travay-la pou yo, koté yo. Dakò. Alò, i di ke ou ja enséré onlo jenn. Apéprè konbyen jenn? Ouh. An chif, apéprè. Mé sé vré ke nou la dépi 2010, en. Ah donk, wè, nou ka fè, ah wè, sa ka fè on moman. Wi, sa ka fè on moman. Nou bien koni di milié. Wi, nou bien koni di milié, wi, wi. Alò, kan ou ka di, on jenn ka gadé'w la, ka ou anvi di la mentnan, palé ba'y an dirèk. On jenn ki bizwen enséré, ka ou ka di? Pa ézité, nou la pou kouté zot é nou la pou aji. Waw. Mentnan, ou pé ban mwen ton prénon? Séverine. Séverine, kan ou ka di on papa, ou on manman, ou on manmi, ou on tati ki sav ke ni on jenn ke i konnet an fanmi a'y, ou on vwazen, on vwazin, ki bizwen ensèsyon, ka ou ka di? Ben, kriyé Objectif Insertion, rantré an kontak avè nou é pa pè, an fet. Ben, ozé é franchi pòt a biwo an nou. Niméwo téléfòn? Alò, niméwo téléfòn an nou, sé 09 76 02 31 55. É nou ni osi on pòtab. Vas-y. 06 90 95 78 28. Ok. Ka zot anvi rajouté? Ében, nou ni dé manifestasyon ka vin bientôt. Donk, nou ni on rankont le 1er juin avèk dé zantrepriz é nou ka mété yo an relasyon avèk dé jenn. Ça se passe où? Toujours 207 route de Bellevue, Le Moule, dan lokal an nou. Ok. Voilà. Donk, sé le 1er juin a kilè? 1er juin à 14h30. Dakò. É nou ni osi on manifestasyon le 1er juillet, donk nou kriyé sa Blok a Jénès. Ok. Donk an fet, sé on tounwa de futsal la matiné. Lontan sa poko fet, ou vréman lontan sa poko fet o Moul, o jimnaz Félix Abouna. Ok. Donk jistèman, nou ka òganizé sa pou sé jenn-la. Donk pou yo pé vin, ké ni dé animasyon, ké ni on konkou estétik, ké ni vréman onlo ti aktivité, wi. Alò, ou ka vwè, ni, alò, paske, alò, Ena ka di, comment faire pour un jeune de Baie-Mahault ? Eske zot ka pran dé jenn ki de dot komin ou dot, apa Le Moule? Alò, sé vré, nou ni dé striktir ki loréya pwojé-lasa, paske sé on pwojé finansé pa Léta, en. Donk, nou ni Objectif Insertion ki ka okipé de la Grande Terre, é nou ni le CAVA osi. Donk, le CAVA ka fè osi dot aksyon, mé asi la Basse-Terre. Donk, zot pé kriyé le CAVA dirèkteman, yo ké akonpagné zot. Eske ou ni niméwo le CAVA? Non, pa ankò. Malérezman, pa ni niméwo le CAVA. Alò, le CAVA, eske ou pé éplé? CAVA. Donk, zot sé si la Grande Terre é le CAVA sé sou la Basse-Terre. En effet, tout à fait. Dakò. Alé, kontinié. Donk, manifestasyon-lasa, i ké pou tout lé jenn, kon an di, sé on tounwa de futsal an matiné. Donk, i ké fin pétet a 13è, remiz de méday, ké ni méday, ké ni koup pou sé jenn-la, ké ni kolasyon. É laprémidi, an fet, sé ké on forum de l'insertion. Donk, ké ni dé antrepriz ki ké vin, sé jenn-la ké pé vin pou met ajou dosié a yo, sé jenn-la ké pé vin pou fè dé aktivité, yo ké pé vin pou fè onlo biten, an fet, ki ni an rapò avè l'insertion professionnelle. Ké ni onlo stand, ké ni onlo patnè ki ké vin pou prézanté jistèman sa yo ka fè. É sé jenn-la, vréman, an ka di zot de vini, paske sé on bon aksyon. Lè zot ké vwè flyers-la o Moul, pa ézité kriyé nou pou zot pé vin enskri zot. Donk vwala. Donk Boudou menm, franchman, zot pé vin. É an ka ankourajé zot pou tout séla, pou tout lé paran ki ka gadé émisyon-la, an fet, de vréman, si zot vé vréman enséré jenn a zot, si zot ka santi vréman ke i an difikilté, ben sé nou solisyon-la. Vwala. Boudou. Zot ni Facebook, Twitter, Instagram? Nou ni tout biten, nou ni. Ében, ban nou tout kontak a zot. Nou ni Objectif, donk, ka tapé Objectif Insertion, www Objectif Insertion, donk nou ni on sit, nou ni Facebook osi, Objectif Insertion osi, nou ni on paj, nou ni Instagram osi, é nou ni Luigi Nertom ki la pou la kominikasyon. Alò, ki moun ki rantré an kontak avè mwen? Sé mwen. Luigi. Ében, déja, ka big up vou, big up Luigi, paskè sé enpòtan osi, nou ka fè dé konstatasyon tou lé jou, ka pran dé zapèl téléfonik, ni moun ka toujou ka plenn nou, ka plenn nou, ka plenn nou, mé fo osi nou mennen dé solisyon. Sa byen, byen kritiké, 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 ou di, wè, ça va pas ci, ça va pas ça, mais il faut amener des solutions. Donk, an ka rèmèsyé'w dè inisyativ-lasa, é an ka èspéré kè zòt kay pé mèt dé jenn é dé fanm a péyi-la si dé bon ray é réenséré yo. Wi, mèsi pou sa zòt ka fè é pou prézans a zòt. Mèsi. Dakò? Nou ka rèvini. Nou ka pran apèl. Alo? Wi. Alo, bonswa, ou ka kriyé dè ki koté? Wi, an ka kriyé dè Sentàn, sèksyon Bwa-Lomar. Sentàn, sèksyon Bwa-Lomar. Le prénom? Jacques. Alò, Jacques, fò koupé son a télé-la. Fò palé yenki a téléfòn-la. Wi. Jacques, dè Bwa-Lomar. Ou koupé son a télé-la? Wi, an koupé, ya. Ében, nou ka kouté'w, Jacques. Alò, ka ka pasé? Le 9 mai, pendant la soirée, yo volé sèt kabrit an mwen. Bouk kabrit ka préparé pou sérémoni. Atann, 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 atann. Le 9 mai, sétadi nou ki jou jòdla? Mardi soir. Nou ki jou jòdla? Nou le 24. Le 24. Le 9 mai, ka yo fè, ka ki pasé? Yo volé sèt kabrit, sèt bouk kabrit an ka préparé pou la cérémonie indienne. Yo volé'y. Alò, moun-la, yo ja volé, yo byen volé, tanpi. Mé on sèl biten an ka mandé yo dè vin di mwen sé yo ki volé. Sinon, yo konnèt sé plim. Yo pa oblijé mandé ni lajan, ni kabrit, ni anmèd. Mé vin di kè sé mwen ki volé, konsa ké padonné. Mé sinon, difé ké limé si. Atann, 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 Jacques, atann, atann. É lè i volé la, tini on chapèl a sérémoni, é sé la nou té kay fè biten nou. Atann, atann. Ou ka di nou le 9 mai, yo volé konbyen kabrit a zòt? Sèt kabrit, sèt bouk kabrit, ki vo a 600 a 700 éwo pa kabrit. Sèt bouk? Sèt bouk a 600 éwo pa kabrit. É yo té ja konsakré pou sérémoni-la? Mèsi. Woy! Alò, difé ké limé si yo, en, an ka di yo sa. Yo pa oblijé mennen kabrit-la, en. Mé vin di mwen sé yo ki volé, é sé tou. Konsa, an ké padonné yo. Omwen, an ké sav ki moun ki volé. Oké? Alò, pandan ou di kè, ka ou anvi di yo? Ében, an ka di yo, yo ja volé, tanpi, mé vin di mwen sé yo ki volé. Ola sa fèt? A sèksyon Bwa-Lomar, Sentàn. Ki jou? Le 9, un mardi, pendant la soirée du mardi soir. An pa menm sav ka pou pé di. An pa menm. Alò, an pa mandé yo mennen lajan ni kabrit-la, mé vin di mwen sé yo ki volé. Konsa mwen savé omwen yo ké padonné. Mé sinon, difé ké limé si yo. É chak fwa yo volé kabrit an sérémoni, sa pa ka pasé byen. Yo ké ni di mal. Oké? Mé lè ou ka di yo ké ni di mal, sétadi? A pa sa, lopital ké révéyé, an ka di'w sa. Wi. Alò, an pa bizwen kabrit-la, ni lajan-la, mé yo ka vin di mwen sé yo, konsa kè sé yo, an ké sav sé yo. Oké? An ka èspéré yo ké tann apèl a'w. Donk, ou pa bizwen ni kabrit ni lajan? An pa bizwen ni kabrit-la, ni lajan-la, mé yo ka vin di mwen, entèl, sé mwen ki volé. É sé tou. Èskè sa ka mandé? Oké? Oké. Mèsi. Bon, ében, sé bon alò. Yes. Mèsi, frè. Pa ni pwoblèm. Oké. Kan nou té ka di, nou té ka palé dè, ah, tizè, chèn-la! Chèn-la! Chèn! Yé, moun-la, Mouvman Kiltirèl Chèn-la ka envité zòt le 27 mé a 8èm édisyon a Déboulé Konsyans a'y an lokal a'y Bergevin. A 10 è, nou ka ouvè larèl-la èvè on èkspozisyon De l'Afrique à la Guadeloupe. A 2 è dè laprémidi, on ti kozé èvè Alain Andréa. A 4 è dè laprémidi, on kout tanbou an mémwa a tout sa ki tonbé èvè Éric Cosaque. 6 è, dépa a déboulé-la. Nou ka atann tout moun a mas, tou dè blan, tèt maré an wouj, é pa oubliyé lèspri-la, jan nou ka pati, jan nou ka viré. Doum! Chèn-la. Wi. Kijan nou? Nou la, nou la, nou la, nou pa lagé ayen. Ok. Donk nou ka raplé. Dè manifèstasyon le 27, kè nou ka atann tout moun. Tout moun, tout dè blan, tèt maré an wouj. tout mizisyen a mas, tout moun ki enmé mas, vin gadé nou, suiv sirkui-la. Pa kont, ni an moun ke nou pé, ke nou oubliyé, mé fò nou palé dè'y, é an mouvman kiltirèl si Bastè, ki ka lyanné dépi X tan èvè nou, sé de Kamaron. Donk nou ka ba yo an bèl fòs, piske chak lanné yo ka sòti Bastè pou vin fè déboulé-lasa èvè nou. Dakò? Yo ka désann antrè 50 é 100 pèsòn, é yo ka vin fè déboulé-la èvè chenn-la, an lyannaj èvè nou dépi an bon ti bren lanné. Donk, nou pé pa palé dè tout moun a Kamaron, mé nou ké di Frédéric mèsi. Sé prézidan a Kamaron. Prézidan a Kamaron, nou ké di Frédéric mèsi dè travay-la, dè boukantaj-la ke nou ka fè ansanm la. Donk nou ka kontinyé konsa, é si yonn a lòt. Vodou. Ensèsyon, nou pa rèvin. Alò, apré sa, sé on fwa glasial, pon moun pa palé, pon moun. Tout moun, ça va tout le monde ? Oui, oui, ça va. É donk, an vé fè on apèl kanmenm, en. Donk, vas-y. Nou ni, donk, on di toutalè ke nou ni on rankont le 1er jen. Donk, nou ka atann antrepriz ki entérésé pa jenn, ki vé ba nou fòs-la, en, pou rankontré sé jenn-la ke nou ka akonpagné dépi kèlke mwa. Donk, yo la paré, yo asi starting block, en. Donk, yo bizwen rankontré, donk, antrepriz. Donk, nou ka fè on apèl a sé antrepriz-la ki koté Mònalo, Moul, Sen-Franswa, pou vin rankontré nou le 1er jen a 14h30 a Objectif Insertion. É nou ni on lòt aksyon a prézanté ki enpòtan osi. Donk, an ka lésé kolèg an mwen palé dè aksyon-lasa. Wi, alò, on lòt aksyon ke nou ka prézanté, sé Impulsion pour un parcours gagnant. Gagnant, sé sa ki non a'y. An fèt, sé on dispozitif ki pa fòséman pou lé jenn de 16 a 29 an, mé pou tout piblik. Tout moun ka chèché travay, ki ni on pwojé pwofésyonèl, ki ni on pwojé de kréyasyon d'antrepriz, paske anlo moun bizwen kréyé antrepriz a yo. É donk, sé on dispozitif ki si 6 mwa. Donk, ki apéprè kon Boost ton insertion, mé fokalizé sou on pli laj piblik. É patikilarité a'y, sé ke ni on péryòd de mobilizasyon, èvè dé coach, dé moun a lèkstéryè, dé entèvenan ka ban nou fòs-la, paske nou ka èstimé ke lè on moun ka chèché travay dépi lontan, ben, tout moun ni sa an antouraj a yo, on moun ki o chomaj dépi lontan, ki pa ni pèspektiv, dimwen ka pansé ke i pa ni pèspektiv, défwa ka ni on mank de konfyans, d'estime de soi, é nou ka twouvé sa enpòtan de rémobilizé moun-la avan lansé adan on faz de recherche d'emploi. Donk sé sa ke nou ka pwopozé moun Gwadloup. A Objectif Insertion, sé enpòtan. É sa ki enpòtan osi, sé ke nou ka chèché, nou ni dé patnè, en, kon l'ADIE, le CLAJ, PAEJ, tout sé striktir-la ki ka fè anlo gam, en, mé nou ni sé striktir-la ki ka fè travay-la avè nou, é yo ka vin dirèkteman asi lyé-la pou rankontré sé jenn-la. Konsa, sé jenn-la ou sé moun-la ki an difikilté, yo pa ka déplasé yo tout koté, yo ka vin on koté, é nou ka fè sé moun-la vin dirèkteman vwè yo pou palé avè yo. É nou ka fè dé zaksyon, kouman di, ben, ki ni on sans. Nou ni, pa ègzanp, on ti jenn ki adan on aksyon enpilsyon, i vé kréyé, ben, nou mété'y tousuit an rélasyon avè striktir-la pou édé'y a kréyé. É donk, i ké koumansé pwojé-a dè jwiyé. Dakò. Èske nou ni dé apèl ? An pé pran dòt apèl ? Nou ké pran apèl pou chanjé on pé latmosfè, pou vwè ke... Alo ? Vwala, alò, lè zòt ka kriyé nou, koupé son a télé-la. Koupé son a télé-la, paske sinon sa ka fè lawsèn. Allô ? Allô, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Petit-Bourg. D'accord, le prénom ? C'est Viviane. On t'écoute, Viviane. Je suis à la recherche de monsieur Chélin Marie Francis. Oui. Parce qu'on a commencé à faire des démarches, il s'est retiré. Alors, tout le monde qui entend que j'annonce cette annonce, alors je demande pour pouvoir faire circuler dans le monde entier. Attends, attends, il s'est retiré, ça veut dire quoi ? J'ai pas compris. Oui ? Comment il s'est retiré ? Ah ben, il s'est mis de côté parce que comme il a vu, c'est un dossier qui est assez chaud. Il s'est mis de côté. J'ai rien compris. Mais normalement, il a commencé quelque chose. Il doit terminer ce qu'il a commencé. Non, mais attends. Tu comprends ? Mais j'ai pas compris. Mais j'ai rien compris de ça. T'as rien compris ? Attends. Mé lafanmi, mé ou pé pa ka kriyé ba non a moun-la konsa. Sé misié-lasa, sé... Po, ka yé ban mwen aprémidi-a menm. Atann, atann, atann. Sé toujou, atann, sé toujou, po, mé misié-la ou ka chèché la, sé ki ? Je recherche monsieur Chélin Marius Francis. Mé ki, Ki rélasyon ou ni avè'y? Ki rélasyon an ni avè'y, ki vé di, sé i té ka akonpanyé mwen dans les démarches, dans les papiers. Ah, je comprends mieux. Wè. Sé on misié té ka okipé dè'w. Wi, té ka okipé dè'y. Alé, mé ou lagé sa, blip, boum! É nou ja sòti adan on pwoblèm a kabrit ke yo ja volé. Mwen menm, an ka di, mé kaka. Alò, misié-lasa, i té ka okipé dè papyé a'w, sétadi, ka i té ka fè? Ah ben, les papiers devant les hommes de loi, il s'est retiré, an a monté sa tèt. Atann, sé on avoka, sé kwa? Sé avoka. Hein? Mais il s'est retiré. Il doit pas se retirer parce qu'on a commencé quelque chose. Il doit terminer. Atann, sé avoka a'w ou pa, sé kwa a'w? C'est mon avocat. Mé si sé rétiré, pétèt i vé pa afè'w la ankò. Hein? I pa di'w, mé... Mais j'ai gagné l'affaire, mais j'ai gagné l'affaire, j'ai gagné l'affaire. Mais comme c'est un gros dossier, il s'est retiré. Wo, mé fo pa ou nonmen non a moun konsa. Hein? Ou nonmen non a boug-la té la konsa, biten. Ah non, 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 c'est pour qu'ils puissent se ramener leur corps le plus rapidement que possible. Ah non, c'est pas quelque chose de... Atann, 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 an pa konprann. Atann, sé pou ke kwa? C'est pour qu'il puisse ramener son corps le plus rapidement que possible. Wi. C'est très important, c'est très important. Si j'ai nommé son nom, c'est pour que le monde entier puisse entendre, hein. En métropole, en Guadeloupe, partout. Et la personne qui voit ce monsieur, c'est un Indien. Wi, wi, la fanmi, ou kay two lwen, ou kay pwoblèm, difamasyon, ou ja nonmen non a boug-la, alé, ou kay two lwen. Mais non, mais non, j'ai raison de mes affaires, on doit communiquer avec moi. Wi, mé pa nonmen non a boug-la. Oui, il fallait nommer son nom, ce monsieur Chélin Marius Francis. Bon, ében, kwa pran responsabilité a'w, a pa nou. Oui. Dakò? Il doit m'appeler parce qu'il connaît le numéro de téléphone et en plus de ça, alò, lafanmi, si ou ka kouté nou, kriyé madanm-la, ou ni niméwo téléfòn-la, paskè madanm-la bizwen vwè'w ijaman. Pou zòt pé réglé pwoblèm a zòt. Dakò? J'ai pas compris. A di konsa, si i tann vou, kriyé'w pou zòt pé réglé difikilté a zòt, anfen, pou, anfen. Mais si il doit se rejoindre à moi, mais il va se rejoindre à toi. Il répond pas au téléphone. Dakò, dakò, ben, dakò. OK? Lè-la vini, oblijé rakwoché, dakò? Mais laisse-moi te dire, il faut que le monde entier puisse faire circuler pour moi aussi. Mé ou ja an dirèk, tout moun ja tann vou. An sèten téléfòn-la ja soné, si pa té, an sèten moun ja kriyé'y. Dakò? Et il faut que ça arrive en métropole aussi, partout dans les 32 communes aussi. Sa ja rivé jwenn Lafrik, an URSS, tout koté, an Chin. Lafanmi, nou ka rakwoché paskè ka rété nou 2 minit émisyon. Dakò? Vwala, alò, dézolé, en, mé kòm alè-la ou sav dirèktè, té la non dirèktè an antèn, biten-la ja chanjé, en, zòt pa té okouran, mé sé mwen ki ka di zòt sa. Alò, pé pa palé, ka rété nou 1 minit, lé ga, alò, vit fè, vit fè. Ki vé palé? Vit, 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 oblijé koupé, fò koupé, fò koupé. Alò, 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 55. Donk, vit, nou oblijé. Nou ka atann zòt le 27 mé a Kachenn-la, pou nou pé bokanté, épi pou nou ay komémoré zansèt an nou kòm i fo. Ében, nou ké sité kanmenm lé sponsò, lé Cruz, Matouba, Paturo, Canal 10. Épi nou ka di zòt an gran mèsi. Donk, suiv nou si Instagram an nou, si Facebook an nou. Dakò? Nou si lé rézo osi. Donk, zòt ké pé pran dòt enfòmasyon anlè Facebook an nou é Instagram an nou. Donk, nou ka di tout moun an bèl mèsi dè kouté nou é dè vin vwè sa. Bonhomme. Et justement, nous aussi, Objectif Insertion, on tient à remercier Canal 10 de nous avoir permis de justement faire l'émission. À tous les jeunes qui veulent s'inscrire au dispositif, veulent bénéficier de l'accompagnement qu'on propose. Donc n'hésitez pas à nous appeler au, comme on a dit, 09 76 02 31 55 ou au 06 90 95 78 28. Donc voilà, donc nous sommes là à votre écoute, donc pas hésiter, criez-nous. Et pareil, hein, nous sommes là à votre écoute é nou ké ravi akonpanyé zòt an pwojé a zòt. Ou vwè, ében, émisyon-an di zòt sa, atansyon a sa ka pasé émisyon-la. Apré, an ni an pakèt community manager, an pakèt menm, sé nèt mwen ki ni pi sa o monn. Yo ka pran, la, yo ka pran mòso émisyon-la. Manman, sé yo a jou pran. Yo ka mèt sa si TikTok, yo ka mèt sa si Instagram, yo ka mèt sa si Facebook, yo ka mèt sa si YouTube, yo ka mèt sa si WhatsApp, asi tout gwoup. La, émisyon jòdla, manman, manman, manman. Yo ja pran'y, é sa ka tounen. Bon, nou oblijé rakwoché. Bizou, dèmen, ovwa. Lanmou. Vit, vit, koupé. Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.